Halo semuanya, ketemu lagi sama gue. Di vlog kali ini gue cuman mau jalan-jalan doang sih, karena hari ini kebetulan gue juga lagi libur kerja. Sebenarnya gue mau ke farmasi mau beli obat batuk, gue lagi batuk sama ada mau beli sesuatu. Dan karena cuacanya lagi autumn, udah mulai hujan-hujan tuh, becek-becek kayak gitu, gue mau kesananya mau naik bis aja di stop X kayak ini belakang. Oke? Ikutin gue ya, dan I'll see you there. Bye. Jadi untuk Boots Canary Wharf sendiri ini metode pembayarannya sudah pakai mesin otomatis. Jadi udah nggak ada kasir, maksudnya manusia yang jadi kasir gitu untuk melakukan pembayaran, untuk menerima pembayaran. Jadi kita sebagai pembeli kalau udah selesai belanja, kita langsung menuju ke mesin pembayaran ini untuk melakukan scan barang-barang belanjaan kita. Setelah itu baru deh kita pilih metode pembayarannya pakai cash atau card. Jadi zamannya udah modern, jadi manusia-manusia udah nggak dibutuhkan lagi untuk menjadi kasir. Keren ya.
sampai rumah. Habis ini mau makan siang. Jadi ya, tadi pas berangkat itu mendung, hujan. Sekarang habis hujan sih, tapi udah ada matahari lagi. Jadi beginilah kalau di London. Satu hari bisa 4 musim. Terima kasih sudah mengikuti. Sampai ketemu di vlog selanjutnya ya. Bye.